bakar minuman kan, minuman dingin kan, Iya. anak-anak bocah itu Iya. ya. Ya udah Bu. Pak, ini masih lama nggak Pak? Lagi Bu, Ya dikit lagi buruan Pak. Stop, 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 stop. Stop, stop. Sini Bu, bayar Bu. Makasih ya. Ayo Bu, Ibu masuk kulkas. Mana kulkas? Mana Bu? Pas sampai ke Pasar Pucung, saya langsung ke toko elektronik beli kulkas sama blender. Saya beli kulkas sama blender buat jualan minuman dingin di rumah. Banget sih, satu pintu aja. Yang itu yang murah yang bagus. Tuh, berapa? 14 mahal banget. Hah? 14. 15 net. 15 net. Belum dapat ya udah kita pindah toko. Dikasih nggak? 15, bantu orang. Kita udah 100 kali beli kulkas, masa nggak boleh? Bukan? Emangnya. Sini Pak. Tulis bon di sini. Bu ya, saya bantu ya Bu. Iya. Bikin maunya di sini Bang. Biar masuk TV Bang. 9, 10, 11, 12, 13, 15 ya. Buruan, aku tinggal 26. Lama. Waktu gua habis. Bu, uangnya Bu. Beli blender. Blender ada nggak? Yang biasa yang bagus. Ayo Bang, keluar Bang. 200 aja, ya. Bantu orang. 220 ya. Bikinin Bang. Buruan. Tamat jadi orang pelit bang, jangan pelit. Jangan pelit Bang. Tuh. Pelit banget sih bang. Buruan, 225. Abang buruan Bang. buruan bang. 225, balikin 25. Makasih ya. Biar barokah, di diskon. Cepetan. Pasar. Bu, bawa Bu. Bentar Bu. Belum, gua belum. Ya, makasih ya. Yuk Bu. Yuk Bu, belanja lagi Bu. Ini siapa yang bawa ini? Iya, bawa itu. Habis itu saya ke toko cuci-cuci, makanan-makanan kecil, makanan ringan. Ini aja dulu. Ini aja dulu ya. Bon. Buruan, waktu. Buruan. Ya, lama banget ya, ngantuk. Lama banget, buruan. Buruan, lama banget ya. Ini dua. Buru. 135 aja. Korting ya. Cepetan, kembali 5.000, cepetan. Buruan. 15.000. Buruan. Toko emas. Nah, Jalan packing sekarang. Kan nggak beli ini. Ya kamu yang ngambil kan? Kan kita nggak beli ini. Bang, lama bang. Buruan, ayo yuk. Buruan bang. Mana? Ya, makasih ya. Nih. Yuk. Bu, lari dulu Bu. Beli minuman Bu, yuk Bu. Sini Bu. Habis itu saya beli buat bahan jualan saya. Satu bang. Bang, buruan bang. Bang, buruan bang. Ini Bu, ambil Bu. Bang, buruan bang. Bang, buruan bang. Totalin. Bang, buruan bang. Bang, buruan. Lah, Tambahan bukan. itu. Ini bukan. Tiga. Berapa? Buat es ya Bu ya? Iya. Berapa? Jangan tidur bang, jangan tidur ya. Jangan tidur total. Buruan, waktu tinggal 19 menit.
beras 3 karung karena ada uang, karena saya pernah ngerasakan saya nggak makan 1 hari. Ya dulu. Beras. Beras. Berapaan? 620 deh, 20. Bantu. Udah barokah. Kagak rugi Aduh, loh, Pak. 600 sudah bagus. Bagus. Mau 600 atau 650? Udah itu aja. Ya 600 aja. Berapa karung, Bu? 3 ada 3. Beras. Berisik. 1, 2, 6, 8, 9, 10. Coba cek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 15 menit ini buruan. Mas ya? 16 menit. Makasih ya, Pak. Kasih ya, Pak. Mas, Bu. Nanti dicek ya, Pak. Ya, Bu. Beli apa, Bu? Habis ke toko beras, saya pergi ke toko emas, beli emas 7 gram. Ada emas nggak? Mas, Bang. Emas 24 ada nggak? Hah? Berapa? Segramnya berapa? Buruan pakai waktu nih, Bang. Gramnya berapa? 5,5. Kali malin kok, bantu orang boleh nggak? Gua nangis nih. Kalung aja. Kalung. Berarti ini berapa segramnya? 425. Ini ada budgetnya, Mas. Berarti 7 gram. Nah, makanya saya tanya. Ini ya, Bu. 400 berapa? 325. Ya udah cepetan. Buru, Bang. Itu tinggal 14 menit. Berisik banget, lama banget ah. 200 apa? 3 juta. 3 juta 250. Buruan. Dompetnya jelek amat. Bu mau beli apa, Bu? Beli sembako, minyak nih. Pinggir. Akhir. Tarik. Habis saya beli emas, saya ke toko sembako, saya beli minyak, saya beli gula, saya beli mie, saya beli telur. Catat ya. Gula. Gula. 10 kilo. Bang, buru, Bang. 10 kilo ya, Bu? Ya, waktunya udah habis, Bang. Ya, waktunya udah habis, buru, Bang. Bulan, Bang. Berapa? Waktu tinggal 12 menit. Bang, cepetan. Bang, Mana bonnya? Kalau bonnya. mau ngecek. buruan. Lama banget, buruan. Udah mau habis ini. Waktu tinggal 17 menit. Jangan 225. malam, Bang. 130 tambah 125 kan, makanya disuruh tulis bon tuh tulis bon. Buruan. Ya bener kan? 280 aja ya, diskon 5.000 ya. Buruan. Ini Bu, ini Bu. Maaf. 280 Banget. diskon ya. Buletin aja, cempengin aja. Ini mana? Ini bonnya saya ambil ya Allah. Dadah. Yuk, itu baru 4 ya, 5 ya. Sini Bu. Ini beli telur Bu. Jangan 2 dus Bu, 4 dus. 2 goreng, 2 rebus. 2 goreng, 2 Bukan mau rebus. jualan. 4 dus. Ini kerupuk Bu. Mau nggak beli jualan kerupuk? Ini apa? Telurnya seperti berapa? 310 aja ya. Seperti. Hah? Lama banget. Apaan 1.020.000? Telur 1 peti. Mie 4 dus. 1 juta. Minyak 2 apaan? Minyak 2 orang yang udah beli. Jangan ini sendiri. Iya kali. Berapa? Habis, Bang. 1, 2, 700 aja lempengin. Kurangin. 700. 705 aja, 5 aja. 705 ya. Mana? Ini bonnya. Yuk. Mau beli apa lagi, Bu? Kompor, yuk. Bu, beli ayam dulu, Bu. Beli ayam. Beli ayam. Oh, iya. Buat Ibu makan. Ini. Masa Allah.
Habis itu saya beli ayam 2 ekor buat anak-anak saya di rumah. Cepetan, cepetan. Ya. Satu sama katanya seekor 35. 100 berapa? 100 saja lah. 100 saja. Pepe ya, mahal ya. Ibu, ibu kan belum makan kan? Iya, Bu. Buruan. Beli kompor. Habis itu saya lari lagi, saya beli kompor gas soalnya kompor di rumah udah rusak. Hah? 250 aja. Ayolah 275 lah ya. Ya. Berapa? 100 aja, 120 ya. 125 ya. 125, Bantuin ibunya. 125 lu, 125 ya bang ya. Ya. Abang ganteng, 125 ya bang. Siap Ayo ya, siap bang, waktu habis saya lapar Yuk, bang. bikin bon. 125 ya bang ya. Waktu tinggal 7 menit. Ini berapa? Nih sekalian, yang bagus yang mana? Yang ini? Ibunya mau beli TV, beli antennya dulu. Yang mana? Yang ini. Yang bagus yang ini. Wow. Berapa? 480 aja ya, lebih ya. Buruan. Tabungnya udah. Kalian buruan. Penonton, jangan atur lo, penonton lo, buruan lo. Yuk. Buruan. Bang, buruan bang, buruan. Ibu, beli TV, Bu. BTP di mana TV bang? Habis beli kompor, saya ingat kalau anak di rumah saya nggak punya kasur, ya saya beli kasur buat anak-anak di rumah. Yuk, lari. Oh ini mah kasur. Permisi. Yang 9,5 yang ini. Yang biru. Coba liatin, keluarin. Bagus ya? Ini Bu, ayamnya taruh sini Bu, ayamnya. Pak. Ya, kalau bisa seperti itu. Buruan. Barangnya. Satu aja Bu. Ini nggak cukup beli TV. Iya. Mana? Sini bayar. Nih. Satu bikin bon. Buruan apa? Ya Allah, waktu tinggal 4 menit, buruan. Aku tinggal 4 menit. 900. 900 aja lah Pak. Ya Allah, waktunya tinggal 4 menit, 3 menit, belum di TV saya. Jatuh. Bang, buruan, TV di mana TV? Cek. Apalagi Bu? TV di mana TV? Oh iya ya bonnya, maaf. Mana TV? TV di mana? Ayo Bu. Oh, sepeda dulu. Sepeda. Habis beli kasur, saya ke toko sepeda, beli sepeda buat anak saya. Yang mana? 6 tahunan, 6 tahun. Oh buat 6 tahun. Iya. Pilih Bu. Ibu yang mana? Mana? Cowok. Cowok ini. Cowok. Bang, buruan bang. Pak, buruan Pak. Ambil. Yang ini. Keluarin Pak, keluarin Pak. Hah? 55? Mahal banget. 300 aja. 500 ya. 350. 500 ya? 500. 500 aja. Mau? 500 mau? Ya mau 200. Mau. Ya udah. 525 mau nggak? Hah? Ya udah Bu. Bikin bon Pak. Bikin Bikin bon. Bu, uangnya jangan diuntel-untel Bu. Uangnya jangan diginiin Bu. Saya jadi bingung. Tadi kan saya udah. Iya. Oh, buruan. Ngomel lama banget lo. 550 ini. Balikin 25. Kita beli ya nawar dong. Masa kita beli nggak nawar? Iya. Kan?
sepeda, saya lari ke toko elektronik buat beli TV karena TV di rumah gabung. Ini berapa? Yang mana? Ini LED aja. Rp1.500.000-an yang mana? Buruan apa bang? Nih, 1 juta nih saya kasih diskon. 1 juta. Ini. Ya ini LED. Bang buruan bang. Garansi Pak, saya jamin. 900 aja ya. 200 ya. Ini ya. Itu. Jangan, ini udah murah, ini saya biasa jual cuma 200. Ini saya Coba, diskon. coba, angkat ke sini. Cek ibu. Bawa ke sini, Waktu tinggal 50 detik. Nggak usah khawatir. Ya udah ini. Ya, Ya, buruan. Ayo, Bu, Sampai ayo, 1 Bu. menit. Ayo, cepetan. Bon, bikin bon. Duh, 30 detik. Nih, hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sampai juta ya. Pas ya. Waktu tinggal 20 detik. Ibu mau beli apa lagi? Lagi ya. Magicom ya gede lagi. Hah? Makan. Dispenser Magicom ada nggak? Magicom. Berapa? Cepetan. Waktu tinggal 10 detik. Hah? Nol tengah. Buruan. 5, 4, 3, 2, 1. Habis, gak dapet Magicom. Tapi ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Atas semua rezeki yang kau kirimkan ya Allah. Ya Allah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Apa ya Bu, gak dapet Magicom ya Bu? Alhamdulillah. Lega Bu perasaannya Bu. Alhamdulillah, Mbak. Ibu kenapa dari tadi kepikiran anak di rumah? Kan dia 7 bulan, Mbak. Belum netes dari tadi, dari pagi. Udah di semenjak saya tinggal. Ya udah alhamdulillah ya Bu ya. Alhamdulillah, Pak. Bu, Mbak, saya bersyukur banget. Ya Allah, Allah kirim lewat semuanya ini. Ini sisa uangku. Kayaknya Ibu capek banget ya. Capek banget, Mbak. Nah, Ibu sini dulu Bu. Karena Ibu dari tadi, Angel lihat Ibu capek banget. Angel ada sesuatu yang bisa bikin capek Ibu hilang. Apa tuh? Sebentar ya. Nah, ini Bu. Anget sari yang bisa bikin capek Ibu hilang. Yuk kita minum sama-sama. Nah, ini minuman anget sari. Gimana rasanya Bu? Enak, anget di tenggorokan. Ini minuman anget sari Bu. Anget sari, hangat badannya, hilang capeknya.